Ɛ nɛr malä kɛ nhiam. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam go̱r ni wä ji̱n bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Nhɔk ni wä ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ wä bi lɛr ti ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kɛ bi rɛc. Nhɔk a jɛ loŋ ni wä dee kɔn ruany ti ti dee kɔn kɛ nyuak kɛl. Ɛ rɛy ruac ɛmɛ bi kɔn liŋä. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö Kiir Mayardit ciɛ diecdɛ. Cɛ jɛ jak rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Ɛn täämɛ liɛpkɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ mar kiɛ cɛ bɛ mar. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ tekɛ ti Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ɛn jiɛc ɛn Bor kiɛ Hali. Ci kɛn wä SSPDF kakɔ gua̱thdan tekɛ thi̱n. SSPDF kɛn jälɛ kɛ mi ca la̱t kɛ mission mi jiɛn kɛ kɛn rɛy wec kä Malakal. Kɛ thok Kiir Mayardit kɛnɛ general tin kɔn tin ca lia̱a̱ Nuäär ca la̱th tetkädiɛn. Kɛn general tɔ̱tɔ̱ ŋäc kɔn kɛ General Johnson Olony, General Kuaŋ Cuɔr Alɛy, kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ jɛn puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit kɛ Chief of Defense rɛy wec kä Juba. Mi lat ɣöö ba Majur Dak ba jɛ col, kä cutdɛ ba Nuääri ba kɛ näk. Either ba kɛ näk kä front line kä Nasir kɛn Ulaŋ kiɛ bi kɛn kuäär mi di̱i̱t bi kɛn näk rɛy wec kä Juba nɔmɔ mi ŋäc kɔn diaalɛ. So thilɛ mi go̱r ɣöö ba jɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ jɛn kɛ ti jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ti go̱r ɣöö dee raan derɛ kɛ liŋ. Ɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn i̱ diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Tëëkɛ dup ti dee kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r bä ti dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ kɛ ci ri mi ŋäc kɔnɛ. Ci kɔn bi ja̱l kɛ buɔth buɔth mi la luk ni kɔn raan run bɛ jiök kual piny bi cu duɔth kä ruaadu, but banɛ duɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɔn run raan gaŋ kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ, banɛ jɛ liŋ. Banɛ jɛ cu tok. Kiir Mayardit cɛ dee jɛ jak kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Mi thiec rɔɔdu, ɛŋu mi dee lɛl? Gua̱n tɛɛr mɔ bee. Bee kɔ bɛ ji̱n ɛ ŋi̱i̱cɛ, definitely ŋi̱i̱cɛ ɛn ɣöö this person is coming to destroy it. Bɛ tëkdu bɛ ji̱ bɛ bath. Bɛ ji̱ bi näk rɛy ga̱a̱nku, bɛ ji̱ bi näk rɛy dhuaaru, gua̱a̱th mi ti thi̱n kɛ run diaal mi la dhɔru. Ŋi̱ci jɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ bikɛ mal. You know it already, 'cause ŋi̱ci tin kɔn yodiɛn la̱t. Ko̱r mi ci tuɔɔk kä ca nɛy kɔ̱kiɛn ca kɛ wä recruit ti nööŋkɛ. I̱ bikɛ rɛy wec, ɛ jɛn ɣöö ŋäth ɛn ɣöö ci kɛn bikɛ mal bikɛ kɛ näk naath. Thiecni ɣöö nɛnɛ ŋu mi dee kulɛ lɛl? Kä Kiir puɔ̱nyni Kiir Mayardit cɛ bikɛ mal. Bɛ kɛ ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ bɛ näk, kä bɛ kɛ juɔc dɔɔr, kä bɛ ka̱a̱kiɛn kɛnɛ luekiɛn bɛ kɛ mac kiɛ bɛ kɛ woc rɛy dhorkiɛn. Dee jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ i̱di? Dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ i̱di? Ji̱n der jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ i̱di? Situation mi cɛ nɔ, riɛk mi ce̱tkɛ nɔ. Mi lät Kiir Mayardit ɛ ci mi ŋäc kɔn mɛn tämɛ ni wä lɛɛri rɔɔdɛ. Dee ko̱r ɛmɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ i̱di? Mi ji̱ ram mi Nuäär mi ni gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. You know. Ko̱ ŋotdɛ wä kɔn kɛ mi ruac kɔn kɛ jɛn kui̱n ɛmɛ kä. Dee kɔn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ i̱di ɛn Kiir Mayardit, ko̱ cɛ bi rɛn kiɛ cɛ bi ben rɛy Nuääri? Kɛɛl kɛ ni tin kɔn tin cɛ kuany. Kɛɛl kɛ ni tin kɔn tin cɛ jakä ɣöö bi gaat Nuäär bi kɛn kɛ näk. Dee kɔn ɛ lɛl i̱di? As Nuer people tet te rɛy rikä. Go̱o̱rä jɛn ɣöö deri car dee jɛ kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ku kɔn wee rɛy ruac ɛmɛ, mi lat kɔn ɛmɛ ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ rialikä kɛ diec mi naŋ rɛy wec kä Nasir, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn tämɛ ka kä gɛl a cial mi ruac kɔnɛ. Okay. Dee kɔ lar ɛn ɣöö jɛn ɛ heartbreaking ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö guic kɔn ɛn ɣöö bi gua̱n tɛɛr bɛ ben. Gua̱n tɛɛr mi tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ lo̱c jɔk, gua̱n tɛɛr mi tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ ko̱r dee jɛ tuɔ̱ɔ̱m. A ji̱ ram mi daan ɛn la̱ŋ kɛ ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ni nɔ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jɛ guic ɛ gɔaa. Ɛŋu mi dee kɔn lɛl? Mɛ nhiam, go̱r kɔn bi kɔn nɛy kɔn diaal banɛ ka wäär kɛ mi daan lɛt kɔnɛ. Banɛ kɛ la̱t mi daan lɛt rɔɔdɛ ɛn ɣöö mɛ lɛt rɔɔdɛ jɛnɛ. Mi te kɔn kɛ power kiɛ lua̱ŋ mi dee kɔn ɛ spread kɛ jɛ. Dee kɔn la̱t nɛy diaal. Dee kɔn awareness kiɛ ciaŋ kä ɣöö riɛk ɛmɛ lɛt rɔɔdɛ dee kɔn ɛ la̱t, dee kɔn yi̱k la̱t. Dee kɔn social media dee kɔn ɛ use. Dee kɔn YouTube mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee kɔn use. Dee kɔn TikTok dee kɔn kɛ use, Twitter, Facebook. all the platform. Tin kɔn dee jɔwdan dee jɛ liŋ thi̱n. Dee kɔn awareness mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee kɔn a thop. Nɛmɛ kɛl, duɔ̱ɔ̱m dee kɔn mi da̱a̱n a nɔŋ Kiir Mayardit dee. Dee kɔn jak ɔ dee rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee jɛ liŋ community goal, wi̱i̱ ti goal tin kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö tëëk rik ti tuɔɔk. Dee kɔn Nuɛɛri bä, dee kɔn kɛ la̱t mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Kä ɣöö yɛn tëë mi tuɔɔk mi lɛr rɔɔdɛ ɛn tɛm rɛydan. Mi dɔ̱diɛn, ɛ ɣöö dee naath duɔ̱ɔ̱p mi dee riɛk mi dee ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ dee jɛ go̱r. You know, the international community dee jɛ cɔl dee kɛ ruac ɛmɛ dee kɛn bi lat. Nɛy ti ŋäc duɔ̱ɔ̱pdan la ruac la jɛ a ka̱p kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nɛy ti tekɛ lua̱ŋ kiɛ tekɛ power. Nɛmɛ bi after that ci kɔn awareness canɛ jɛ lat kä social media ni diaal. Bi kɔn nɛy tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ thiec duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn luäk kɛ jɛ la international community. Kiɛ kɔn tekɛ lua̱ŋ cikɛ mɛn ti ji̱ Africa Union, ti IGAD, nɔ ti buɔ̱n kɔ̱kiɛn ti kɛ thi̱n. So mi ci kɛn kulɛ guic ɛn ɣöö ci kɛn lɛt jɛ nɔŋ dee kulɛ pälɛ, but nɛy ti dee kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee riɛk mi dee a cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, dee kɛn rialikä. You know. Kɛ ɣöö ci dee gua̱a̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ nyieny. But mi tëëk duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee rialikä jɛ, dee ji̱ rialikä jɛ, so nɛmɛ dee ra one thing soon gɔaa. Mi dee la̱t naath kɛ ɣöö dee ko̱r dee rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Kä mi ci jɛn ɛnɔ, dee Nuääri dee kɛ riɛn gaŋ. You know. Gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn dɔ̱diɛn, Nuääri dee kɛ yiëk tekɛ mat kä community ni kiɛn diaal kɛ duɔ̱ɔ̱pdan a dee riɛk ɛmɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ci Kiir Mayardit ci dee ŋuɔ̱t kɛ mi wëë bëë rɛy Nuääri. Bɛ Nuääri bɛ kɛ näk, ŋäc kɔn jäl kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl kä ruaadɛ ni ɣöö bikɛ Nuääri bɛ kɛ näk, jɛn ɛ ɛmdiɛn. Go̱o̱r kɔn ɣöö Nuääri dee kɛ tekɛ unity kiɛ dee kɛ tekɛ mat kamnikiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɛnɛ, nɛy ti thil mat wa kɛn la kɛn ɛ nyuan. La kɛn ɛ nyuan kiɛ nɛy ti ci lat ci kɛn dee luäŋ. So mi thilɛ mat rɛydan kɔn ɛ kɔn la Nuääri, thil gua̱a̱th banɛ wä thi̱n. Dee kɔn ca̱ran läth kä ɣöö ɛna tekɛ mat kamnikiɛn rɛy Nuääri diaal. Nɛy diaal kɔn ci thiay, nɛy tin kɔn ci gɔ̱a̱ri ŋa̱c kɛ ŋɔak, ŋuɛ̈ni diaal rɛy ro̱l kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ti la ŋuɛ̈ni Nuääri. Dee kɛ ni̱k tekɛ mat, jɛn cual kɛ ni ɣöö dee mat mɔ derɛ ti thi̱n kɛ ɣöö dee kɔn riɛk ɛmɛ mi la̱t kɛ Kiir Mayardit dee kɔn luäŋ mi kɛp kɔn cuɔ̱ŋ, but mi kɛn kɔn mat, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. So go̱r kɔn mi ci nɔmɔ dee kɔn la̱t. Mɛn dɔ̱diɛn, a cäŋ ni mi ci mal ci ku pëël kä ti diaal a ti. Ŋot ɛ bä. Dee kɔn guäth kɔ̱kiɛn. Ti dee kɔn mal go̱r kɛ jɛ dee kɔn kɛ rialikä. Dee kɔn cuɛt bä kɛ ta̱a̱dan a cur yɛ kɛ cäŋ cɛ wä give up ɛn ɣöö thil ni ti ci kɔn a jek ram mi dɔ̱ŋ dee kɔn present. Ŋot ɛ bä. Dee kɔn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn dee kɔn mi car kɔn. La kɔn gua̱th lo̱k kɛn ɣöö dee riɛm dee lɛ lo̱c nyɔk rɛy wec kä South Sudan. So something mi dee kɔn diaal a la̱t. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱th ɛmɛ, you know, dee yɛn Nuäär dee yɛn kɛ gaŋ kɛ car kɛl. Kɛ innocent people bikɛ mi jɛ bɛc bɛc bi kɛn ɛ jek rɛy ko̱r ɛmɔ. Dee yɛn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn dee yɛn rialikä. Dee yɛn rɔɔdun moc kɛ buɔ̱n min kualɛ cɔl i̱di. La defense. Kiɛ nɛy ti dee Nuäär dee kɛ gaŋ dee kɛ rialikä ce̱tkɛ mɛn ti Naath Defense Force ala jiec ɛn bo̱r, White Army. Dee kɛ kuany a gɔw ti cor ni rialikä. Ba kɛ kuany buɔ̱ni ti bia kui̱r kɛɛl mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk. Ci kɛn bi lɛ ja̱l go̱o̱li bikɛ ja̱l kɛ ca̱r kɛɛl in ɣöö do̱r Nuääri bi nɛy jakä ɣöö bi nɛy gaŋ. Thilɛ gat Nuääri bi yiëëdɛ bä bath, thilɛ gat Nuääri mi ba harm. So nɛmɛ derɛ wä ro̱o̱l Nuääri kɛɛliw ɣöö dee Nuääri dee kɛ tekɛ special force mi cɔal kɛ Naath Defense Force. Ti dee rɔ̱diɛn kulɛ kɛp yɔ mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk dee kɛn wä thi̱n dee kɛn a guic kɛɛl. Kuɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɛn ɣöö ca̱r ɛn ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn lɛl bi kɛn kɛ gaŋ. Ci kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛn bi attack baŋ without any reason full. Mi tëëkɛ activity ni la̱t kɛ ti jiäk ɛ nɛy ti kɔn tin bëë cikɛ mi bi ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Jɛn gua̱a̱rdiɛn ɛn ɛmɔ. Dee kɛn ka jiök ɛn ɣöö cia border cia cross. Kɔn thilɛ kɔn mal mi ti riɛk mi ci ben kɛ ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee mal ben kɛ jɛ luɔɔ jɔk. Ɛ nɛy ti kɔn cɔal Unified Force kä wa nööŋ thilɛ kɔn riɛk cäŋ kɛ kɛl. Man mi wä yɛn in sith lo̱w yɛn kɛ mi nööŋ yɛn a kui̱ yɛn ilɛ dua̱c dual. Ya dee Naath Defense Force in gua̱a̱th mɔ dee cu ak ce̱tkɛ jiɛc ɛn bo̱r. So ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ala ko̱r däkɛ näkɛ na, däkɛ wec cikɛ mɛn ci South Sudan cɛ da̱k. Nikɛ gua̱th ëëdan ci ruɔ̱n 2023 cɛ cop kɛ jɛ mëë ca Nuäär cakɛ näk. So ci South Sudan cɛ da̱k cu mɛn walɛ. So duɔ̱ɔ̱pädiɛn mi dee na dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. So nɛmɛ go̱o̱rɛ ŋu, go̱o̱rɛ car mi gɔaa. Duundɛ mi ci Kiir Mayardit mi cɛ fail, a dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ. Dee kɔn self defense dee kɔn la̱t. Mi cɛ fail la thuɔ̱k lo̱ lo̱k kɛ mal. Dee kɔn self defense dee kɔn la̱t. Dee kɔn tekɛ unity mat. Dee kɔn te bä kɛ strategic defense. Dup ti dee kɔn an gaŋ kɛ jɛ ti kɔn kɛ rialikä ɛn ɣöö mi cɛ kɔn däk nɛm ban nɛm rialikä. But tɔ̱ la ka la̱t kɛ kɛ ɣöö go̱r yɛn ɛn ɣöö bia wä nhiam. Ɛ nyɔk bia yiëk ti kɛ liŋ kɛ international community. Yɛn bia tekɛ different alternative solution ti dee yɛn run gaŋ kɛ by any means, 'cause automatically mi cɛ tekɛ ko̱r mi tuɔɔk mi kua yɛ marginalize ni kä cia run mat as a community kiɛ nation. Yɛn ɛ cär bia nyuur yɛn diaal. Gar ba rɔdan gaŋ di, bi kɔn wi̱c gaŋ di, gaat kɔn ban gaŋ di, dhɔran ban yɛ gaŋ di. So ba dup tɔ ba rial kɛ ko ci yɛn lo̱k ɛmɔ. Lo̱k ni jɛn itin kɔn ti lo̱k kɛ mal ɛn ɣöö di yɛn tekɛ mal. Especially Kiir Mayardit. Teni jɛn kä ɣöö näk ɛ Nuäär diaal. Ji̱ ram ti kui̱ Kiir kiɛ ji̱ ram ti kui̱ Nuäär gua̱th mi, as long as ji̱ Nuäär gua̱thdan ci gua̱th cop, by any means ci Kiir cɛ i̱ dee päl kɛn ji̱ kua̱rɛ. It doesn't matter ɛn ɣöö ji̱n ti kui̱ Kiir, ɛ ji̱n general, ɛ ji̱n civilian, kiɛ thilɛ mi tuɔɔk kä ji̱, ŋäth ɛn ɣöö cuali Nuäär, thilɛ ram bi Nuäär min kuɛk jɔwdu ɛ ba ji̱ cɔl ɛn ɣöö ji̱n ja̱ŋ, kiɛ ji̱n tɛt, kiɛ ji̱n juɔ̱r dɔ̱diɛn mɔm dee cɔl kɛ jɛ. Ba yi̱k cɔl ni Nuäär kä ruaadɛ thilɛ dɔ̱diɛn. Kä mi tëë riɛk mi tuɔɔk bä gua̱thdiɛn kam Nuäär kɛnɛ juɔ̱ɔ̱r tɔ̱, ba ji̱ go̱r in gua̱thdan ti thi̱nɛ. Ci believe comfortable in ɣöö kur ɔ yiëk ni, bia ni kɛ ji̱th kɛɛl gua̱thdan ti thi̱nɛ kɔ bi ŋa̱c ɛ gua̱n ɣöö ci cië muɔɔr cikɛ lo̱k. It's better dee jal in cië muɔɔr. Dee luäŋni kɛ kɛ mi dee nɛy diaal dee kɛ näk. Mi ti kɛ solution, of course. But cu mi makä ni kɛ duɔ̱pdiɛn deri kɛ kulɛ cieŋ jiäk jɛ mɔ. Ɛn ram makä ni kɛ nhiam kɛɛli wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la jiök ɛn kuro defend lɛ ni self defend. So jɛn mɛ go̱o̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl mi ci ti diaal cikɛ fail tin kɔn cä rat gua̱a̱th ɛmɛ. A dee kɔn ran gaŋ kɛ dee kɔn ti kɛ self defend, dee kɔn ran go̱o̱r dec, dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl la nir kɔn cual kɛ Nuäärɛ. Ŋäc kɔn mi ci naan jäl kɛ kɔn dee ro̱o̱l an dɛr ɛ gɔaa. Thil ram dee kɔn yɔ̱ŋ mɛ cäŋ dɔ̱diɛn ɛn bia te mal ban jek mi dɔ̱diɛn, bye bye.